Nipal suba pando Ura keku Lainung loncha wari amale Kanagi yathang yauda satlakpi Leirang amalay Taibang buki bana Leina hana lainung dagi thingat yengjay Taibang kumhay Atay aman nattedo Akhang kan bilaybag layni Thamamba ahingi wari amalay Yahongan ba khoymu kirubra Ayuk punglay kiduna nang nalot pabo Tamba kanagi khutsalam henbabu singnaribra Nungthil chabuk leirang leina khuithabadi Malang sahum mabu na thairibra Numidang wairam laysat tamu mayadabadi Ahingi singaray nangbuni Malla malla laynungsi Thawai oibi kanado Tamba kanagi thamoy langgoy nungdi athopa Laray lathop saklon oiki Lot credo Lainung ura matawlaw Ura keku Ikay kibana Ahingdana ikay khangdabi oihan kido Ngamida ko Langmay mapari pisak nangbo angom angamton saphaba Laychil thangba jinglamdam dilam nungsi Minglen ma sumakhang dedo Khuday matik ama setchin Laychil lakta marayba khumang marik kaduna Sing khairi pari Hemadi tumkhon tal hauri Nganta hogat pa hinaba pari pisakni Ahing ado ma tumkhide WakhaL charang naman khibagi oiramba taido Mathaw layta matam chada Yahongan ba yenba labagum Mathaw sinja sing khaibadi Mandol makeup thoklaktuna mayengle Pari pisak Ingthamdrane nangbo Khuday matik adu makhaka Ingjade na ya indo Ingdadi ko Nungsa thogla aga khaiba sumayay Tumdum tumlujo ne Nathaw layte nangse Indol Sum Hakjang sajil gumbani Indol na parida Mamit kupta yenglami Jinglak tuda amukso Sana machugi jingdum amana ngalabagum Takhato na setliba khuday matik ado Kaya di pagchare Saban aduda Saphaba matawdune Rasina yomlaba Maida samda Maray tasin layriba pambong Khudang Paigan Nanggan lampak mukpak padune Ngaksamda singli mali Chawna cheliba Aphanba thabak Humang marik Khubom tabado Irang langna Achawba khongpak khongsa Ningjon taba Achingba khwang As Kamdawga ba Ubada ngawroydaba kanano Tamba asi Pakhang oidredo Ngarang ahing layjaba pumba Mashanaw yayda sinakre Hemana mapu oikraba Haujiki pari siga Hanagi pakhang pariga Karida khetnari Laibak phaida Hemarani khuman chanu nangse Hema makeup thoklak lamale Ngahaw Soli Phi insin thoklak tuna yengle Thongjinda Masanga tharap lepja Masado Ishon sonthai Mathanglen mataw ubada Kaya penje Wangna Singjang makhokto Atyapak na thangat Haigat Mangda Laymayda layriba utup achawba tuda Safu kan na yanthaba Sat ani thoi Utup khangba ngamde Pari hemada Nokfet yengle Manakta laugum Mangag induna Ingit ama Hema ikay kibasina Adubu khazik khangjin Masam adu sangna Tungda jam thada leplari Makhong adu Aying balikla thakta netli Hainom Kanga na lakligo Yeng bagi penayde Yahawrat pinupi adu Layrembini Tampayayni Hema pari naktale Mamit lurap na yenglag Ingbaga khangbidredana Ontho idalo yumba nangse Ingde Senglabrane Isada inchinbira udo Nangi inafido Inglamlani khanglade Yengjaningde Mayamang sida hekta Khuday matik tumakhaka Hemana illiba inafido Sat lauthoklaga Pari namda kupsinbire Hema phane khak phidon chingkhat setlamli Pari ngaihak yengduna Masadagi fido
sat hema masada insinbi. Adumnaga mayam mangda lipjanuko, uhan kiba yade kananasu. Hema na paribo, lakna ningladuna. Mitop na ukrabane, mapu oy krabasidi thaina. Aise kaya mamal kahan biriba nang nadi. Pari, shuktu na kumlae. Luna taure mate, ay busawan na nabawangang di hayrene. Kanana tambi lamhenbi. Iray na hijabane, tambi ba kana layzade? Warak piganido ay na. Kariki warak pitauri ba? Ay bu warawan bagi. Hay so haybani. Loyum ba? Nang bu wakal mo na kalu ba? Kari kantagadauri ba ay bahuje? Ay sida sum layzagi haymi. Konong daling biyo. Luhong kayong tawiyo, yung lepiro. Ay dine, sida ling da na layram. Ado magkaruba kurup makhol ado ngay jaramgi. Lakpining likusi, kauthokpining likusi tawiyo do. Pari kaisyo hayda, hema kudang paiki, ningol kada jingsinkre. Hema pari bu intokle, matawduda, inafi laymayda po. Hema tausada na, ngek pamung machida pamkre. Pari na inafi kungatli, hema da insinde, mangagsamda yetsili. Inafi do, pari samu hakjang dadi, ipik piksin na uredo. Yay. Ayga luhongda na, kanaga amuk luhongge haibano nangbo. Kanaga su luhongjaro. Luhong baloy krabini aydi. Aydi luhongjaro. Yay. Nang natta, aygi oirum thangba sidani. Luhong panda kanaga su pamloy ko. Ibu angom purit lai na saki. Pari haugatto na thokre, hema yeng hawi. Ngay haki matung lagle, manakta lep kaisyo haida. Likla marik kang jibi, layna thom na chotli ribi, melay laysna jingjum pa layrang ama. Hema gi samji da thetpire. Hema momon no e. Hoida, loyumba layri ngay, ayna kanabu kiruni. Thauna ama. Pari bu chejet konsinjay. Pari hauzik tada, may thong makalamjay. Numit humni layrami. Pari marini suba numitta, mayum angomda hanki. Hema, yumgi ukhok tenda nga duna, masabi na karuba thakta, jinglambi ngam thabada, sum chatkiba adu yenghoban. Mandol thokla aga, imungda pusinbi. Yengoy, yumdagi mapal thokpa yade ko nangbo, imum oibi kuman chanu. Kanana nang asida lay, uhan kiba, samil panghan kiba yaba nate. Nang mamaga, ayga sune, jingi haunubi haunuba saduna layraklibase kuiredana. Nang inina haiba iluko. Hema hoy haigum mangak nomjay. Adubu khangde, mabukning kaya nung sijabano. Loyumba na lapthokibadi halakani khangi. Adubu hema, mapi nauredo, ison thari. Chatkiba mikup phada, ningsingbagi potlum na nantharakpada, chumna, prithi laymay thakta, lep ngamde. Mandol konsinja, hiknabu tengthare. Mandol na themjinbi. Upay layta, loyum batung inna, khamjaningi, chatkino, pirang na hayhawani. Khangkibra, mathanglen na de. Somdana, kuray layma khomdonbi, wakhal khanba yaba khalido. Macha pari pisakna, luhong kay ngaydagi, ikay piruk khomduna. Mayum konungda layu yada, toy na lang phang chathokliba, ahing lamdiliba kuina. Ma pendre, ning themangda chang taba yade. Aduna thuna macha pari pisaksi, luhong phan phamhandaba yadredo. Ning singla e, adu ngaygi wa ama. Macha na luhong bangam laroy ningay taure. Adu ngaygi wasak adu, sisinaba tare, tangay padrabadi. Khomdonbi, chap yung na asum khali. Pau amasu nimphung tare. Mana tanthokhibi, mapuroy balang may ning thawgi, atopa taloy amagi macha singna, angomda onsinduna, lal haurakpa yana layre. Asengba, yung pham yawba paura, gyan tadri. Adubu khomdonbi, sim sadaba yadedo.
मागी सागै चाउथोखहनदबा यादे अदुना कैदौबा ताई वाखल खल्ली असुम खल्ली ममा ओइबीदो इकान कानदना खुराई लेमा मनाई मसेलना थौगल तौ दोलाई तोंगदुना अथेन पोत सिंगा लुबा कगा लोइनना खुमन कोनुंगदा लेंथोरे हाना हाइदना इथा थाजदा लाकपदा मयाम मरांग मरांग खुमन निंगथौ लेमना ओगली हराव हराव कौसिन फमिन्ने अथेन पोत लानसिल्ली अमुकसु फी अंगांगबना कुप्पा अथेन पोत सिंगा अमा लानसिल्ली मदुदना अखन्नबा खुमन निंगथौगी अमत्ता याउजबी मचा इबेमा सनातोंबिगिनी खुमन निंगथौ लेमा अनि इंगित फंगली खुराई लेमना मोमोन सनातोंबिबु ममौ ओइजगे हाइबा लाक्लिबनी अदुबु वाहंगदे हाना हाइहनगे खल्ली नुपी मयुमना चाउबा ताई मतांग अदुबु खोमदोनबिसु अराइबा नत्तेदो चमना लाकपा साई मचा नुपागी ममल काहल्ली यामना पामजबा खोइदाजबा उथोकलमदे महाक खंगी खुमन निंगथौना निंगथेमबु यानिंगदे यादबगी तुमिन महोइसु अंगुमगुम लेसिनबनी अदुना मिचंग खोंबा लाक्लिबनी खुमन निंगथौनसु खुराई लेमगी नुंगी वरोल उबा फंगलबसु मचिलदा वा कांगदे खोमदोनबी चमना लाक्लंबनी कोइथोकलकपगुम चमना हनकी सनातोंबी मसक येंगे हाइरमदे सनातोंबी मखे लांगी हेमागा चही लेंगा ओइगनी खत खत लाउजै मसागी मासु पाउ तारे अंगोम लंगमाई निंगथौ मचानिपा अनिगी वारी अमना हेंदे अमना तादे हाइने अदुबु मा हाइबा लाकपनी हाइबगी इंगित उबदा करंबा मचानिपागी ओइना हाइबा लाकलिबा मवोल मवोल लोइनाइदे मचा अहल अंगम हल लंचेनबा हाइबदुदी तालोइ अनि सुख्रे माइदा पामदे अहुम सुबी ओइबा कादे मासु निंगथौ मचानुपीनी लेइमा ओइनिंगी अमुकसु अंगोम अंगम तोन पारी पिसक हाइबदुदी हौजिक पुंगबा हांगलबन अमुकना अहानबदा निंगथेमगी तुमन खुनबदो अमुकना मजाइबेमा हिरामतीगा लुहोंगबा काइदुना नुपीना चेनकी हुंदोकपिरम इकाइबा नंखिबदो करिनो असोइबा लेबा जातला अंगम तोंदुबो मामुक फजबा लेतेदी चिन्हाइदा पंगहाइ हाइनबा ताइ अदुबु सोइरमलबदी मांगजरी अदुबु मदोम मागी ओइनिंगी मागी मपुरोइबा ओइगदबदी खनफम खंगदे सनातोंबी अदुबु निंगबा काइरे मनाइ नुबीसिंगना पाउ तमले माबु हाइबा लाकपा मालुरगा खुराई लेमना वा हौदोकलमदा हनखिबा असिदा सनातोंबी अमुक्तंग अंगोम लंचेनबा पारी पिसक अदु मसक येंगथोके हाइनदी मबुकनिंगदा तुमिन खनख्रेदो सना कोनुंगरोमदनी निंगथेम कुइना मसा ngamdaduna लेरुरे कोनुंग अदु मनाउ युबराजना ngak सेली लेबाकी अरुबा थौदा पुंबा मनाउना महुत सिन पाइहनबनी मयामबुंग निंगबा जुबराजना असोइबा लेहंदा लूदा लूबा मतांग लाकलबदा मयामबुंग मनाकता हेक हेक चलक्तुना वा तानाजे कुइरे निंगथेम मसक कनानसु उनदबा मकोक काइदुना नारुरे हौगत कांखत्ता वारुरे मकोक काइखिबा थौदौदगे तोइना कोक ngawba hawi masa sonjili mamit nama masen marang tauba tawi layingba maiba makokna layingli adubu ningthem saugatte mong hadana leiba asi kuirakle nungda maigi ching omli haiba soiruido leimarembi maisnam chanuna ayamba mabungo seba taujai haujiksu koklen sangaidani leimarembina ningthem manakta phamja ningthemgi makhong namjai kina luna ningthemna nokfet tauna leimarembi takpiyu laining tho wa mahangi shengna khumgadra nanaina bu karam sengna khumloidage takpiyu nanaida karigumba nangbu aina itaw amada katlaba nangbu warugadra aibo leimarembi nokfet tauna onthokpa wabu takpire srijut icha Rajkumar leirabi aibu kanada mukatpi dauribanone khumda khum aibu warugadra yamna warau jagani yamna
Waromankhiduna itomta thawai ase thadokhibasu yaido. Adumak hek ngamgadrane nangbo? Ngamjagani. Adubu ai leitradi icha Rajkumar ase kanana senabigani do. Haibagisu siba ngamgadaba mande lainingthau. Nachana ihutsin ningthaurel oihaningbrane nangbo? Lainingthau kaidobirabage wa jat kaya takpiriba ngasidi. Khumune nangbo? Aihak khaki ichadawna takpinuba lainingthau ichagidamak Srijutkidamag thawai thaba ngamjagani nanainubidi. Phaida asuk nungsiboire nachabudi nangna. Lainingthau aduga karigi michabudi nangna nakhutna hatbikhiba leimarembi. Maisnam chanu kina Lainingthau adum takpibabu. Kuidridana nanawa tombi khuman chanu Hemarani pibuk nungi aigi iseng nangna manghankibat. Nang chinba yaroido leimarembi. Leimarembi mamai humang kangli kibana masa thak nikli. Haukraba thainagi wabu haujikta karigi nauhaunana ningthem nangna hairiban mamit mana thakatli. Karigi nangna madu tawkhiban? Maisnambi nang si WakhaL thelidako kayam wajaramgadab nanaw tombina matamduda. Maisnam chanu hek kap leimaida khurukun khutsa tara lonaja ningthem makhongda tuduna lale haijai hanjin machagi khanbiduna mabu ngakpiyu mataudu uraga ningthem nokninglaklamal. Chalo kaishu taur chatlo ni nangbo. Maisnam chanu kina thokre ningthem longne hiphawi mamit ani malangda kupta yengli. Hapta amagi matungda khomdonbina machabu kausinduna manakta naksinna phamthahalli. Imagi pari pisak nang ningthau machani imana pukchakhiba angom isengnido napa napu norok taphadi sakhiba wasakti nga uko matang adu lakli. Imana apamba maniragi naphamdagi nang pirodo. Pari mamada yengle ningsingle adungai masanau Hemana manakta leiringai Hemabu lausinbiyu haijakhiba mamagi maphamda. Mama leimana hoyakhibaga loinana apamba ama piyu haige kona nang yada yaroi wasakhiba. Kochi thangle mama leima pari kire khumjredo. Ngamloi hairidro pangdeda nangbo karigi wasaklibano aduga ha takpiyu imalem. Sese khuman ningthau amatta yaubi mamomloi koloina sana tombiga nanga thuna luhongbige khal leibak mangda kuina chokpa yaba nattedo. Ningthau macha nupina angomda imau atonbi oihalagedo. Masi aigi apamba masi nangna pirodo pari pisak. Loi khiba kuidri Hiramati giwa handakna kadomdagi sana tombino amu pari pisak nokfetnana. Aidi taloi amadagi henjaroido imalema atopa ama oina nachada takpiyuba. Aigi apamba asin imau oirambi Hemado aisu ningsingdaba natte adubu haukradi haukre. Haujik ase leibaktagi chingduna purakpadi yaroido hakchang ut onkrabi Hemani. Imalema ashibuga tainaba haiba oja maiba ama lei hai chingnungda lotkhi hai mabu thiba hek nachana chachariba asin phangba koba leite imalema. Adubu phanglaga Hemabu hingat hanba yadawribro kayam pamlure ha tuman adubo. Pari mamagi wada sakfam sokle. Tuman ado aigidi amatta ngaibi tampaya ini imalema. Ningai adu lepo nang angang na trene sana tombibu imau oihalo wasak adu ngaglo ne imagi pari pisak. Imalema oja maiba sikraba thawai hingat hanba ngambado nachana thengnaraba namo Hemabu hingat hanba ngamduna sanghaida purakpa ngamlabadi
Imagi pari pisak oithokpa yaroidaba wangangdo nganglaganune nangbo. Amukta khumbiyuba ima leima. Khurai leimadi machagi wangang ado choirolni khalledo. Nungaitana machada yeng themjinbiba oina. Adubu oirabadi phai. Nangi ningba thungjawdo. Adu oirabadi thabum amataga matam pinabiyu nachada. Ngamdre ima leimana haiba inja sana tombiga luhongjagi. Phai phai. Ngambre yengja. Thabum amadagi pungja amadi hen phade ko pari pisak. Phagani ima leima. Pari thokki khomdonbi yengba tamakni. Machagi choirol sing asi lephanba pamledo. Yeknabana sum sum khurak hanglaktrakan. Ningthemga mari sutat nakre. Sagai amana lal horakpada angom michang oigadaba khomjinba sing tapna tapna tai. Masi pumba nupi macha amagi haktakki damak thoklibani ko. Hemana oihallamle. Phatte haibadi natte. Machagi thawai kanbirambi hemani. Khangnung nungsiraklagum asi leibak tan khrabido khomdonbina. Thuna lakke hairamlaga hapta ani sujinkre. Laklaroi mabo. Wahang asina apangbi mabu otpire. Awaba sutam thokpa haidokpa hijadi. Thagoiduna kamdauramgadaba. Asum lapna kredana. Mada mafam ama khangjakrabadi phaganida. Kadaida lotliba. Mathanglen loyumbada hange khanduna ngaibani. Sum lakte. Hema yena khada chuba metuna phamle. Tanjaduda mapandagi mi kaurakpa tarei. Haurapna tamba amagi bo lauba khonje. Hema hek thoktuna khumluge khanbani. Adubu thokpa yade. Imungda jangi makhol thokhandana yena kha thonglon senje. Kachinda changsenduna lotli. Mandolga mamagadi chingda pam yanba chatkringai talaktudani. Kauribadu lepte. Marol khoitakpa tamba kanano. Loyumba khonjeldi natte. Lepkre kauramba ado. Hema tapna sahum naihandana laklaga. Phaglang ahoba macha amada tumin mapalomda yenglu. Hi kari matauno. Chingmi mabung manba ama leple churi taphamda. Manaktana timen paibalanmi ama. Phimu setli maikhomi. Hema chingnarei. Ningthemgi lanmi oigadra. Setliba lanmigi phizol ado munna yenglu. Shoidredana. Sitana kamdauna. Kadaida lotkani madi. Iping pingi hema. Lanmi duna khangpokki akoibada koina koina chatlakle. Yumgi achit akom yenglakle. Hema tasenduna somlotli. Chenphamsu leite. Lanmigi matungdana chingmi tambaduna inay wa ngangnade. Phaglang ahoba khudingdagi lanmi duna koyeng yengba horakle. Kana su leiba ude. Lanmi adu hankrabra. Phanama kuire sandhya oiredo. Hema sor mapi hontoi. Kiba phar. Lanmi halamlani khali. Adu oirabasu mapan thokte. Sum tuminna leijaima. Adubu numit adu mandol mama halakpa kauba leitredo. Numit tar. Yum manungdi thaumai thangatre. Ngai haki matung yena khagi thong adu namlei. Hema ikhang khang soidredana. Kibana masa pumba thak thakni. Thong du phakaire. Hema sangtrik yenglambadagi ningol kagi phamung kangkhada chensenduna leikre. Ngahaki matung ningol ka thong hangdo tamba ama changlei. Phimu setpa lanmigi makhongdo hana urei. Hema kamdaugaba. Kiman kibana mamit jejet ushin maraiba khumang ka leiri subchinduna. Lanmi duna phamung makhada khangyeng yengthare. Walauna nogle. Leiredana. Mangkhrabi leima sije ibe madi asida. Hema khudang paiduna chingthokpire. Hemana yanduna khangle. Laure hauna hauna. Mandol mama bu kaujai. Loyumba bu kaujai. Adubu Lanmina pangal kanba henman khibana khangamje. Lanmina hema makhong makhut pun sinkre. Srijutta katlabadi phamthol achuba ma phanglagan.
ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯂꯩꯃꯁꯤꯖ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯖꯕꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯆꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯍꯩ ꯊꯦꯡꯍꯩꯗꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯡꯂꯁꯤ ಶ್ರೀಜುꯠನ ಲೈಮ ಒಯ್ಬಿಬು ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤꯅꯦ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯦ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯔꯖꯤ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯧꯊꯕ ꯍꯧꯏ ꯉꯦꯡꯉꯦ ꯍꯦꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯤꯡꯂꯨꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯨꯌꯨꯝꯕ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯏꯊꯪꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯧꯔꯕ ꯇꯥꯖꯩ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯈꯨꯔꯖꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯃꯥ ꯐꯥꯔꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯃꯥ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯣꯟꯊꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯀꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯛꯏ ꯁꯣꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯍꯧꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯌꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯂꯥꯜ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ